yawng hpe e kalang mi bai ngwipyaw ai laban nhtoi rau ga ngu na shakram dat ai. Ahkying ten du sai hte maren, anhte ni nawku daw jau lamang hpe hpang wa na matu shawng nnan, chyum daw langai hpe hti mayu ai. 149 law na 7 gun dawn daw kaji 1. Yehowa hpe mahkawn ga nnan mahkawn mu, chyoi pra ai ni a hpawng hta e shi hpe shakawn kungdawn ai ga mahkawn mu. Anhte myi mang langai de sha, nawku hpawng hpe akyu hpyi a nawng ga. Chyeju Madu, Sang Madu, Karai Kasang Wa, nang Wa hpe chyeju shakawn ai, dai ni, san da ai nawku hpawng hta e,